Adim mai nanglithu-et amat. Kecho si chetong vak lo yo. Wow. Pini Sunday pusitame penang an abangphu bangphi do yo. Toklai. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini nanglitum YouTube title lapen thumbnail kelang pen pusitame chinipo. Nelitum Hornati ansi pali pu non alom train ong si di ke train aphi si ako nelitum mai dun pulo yo. La train aret ahut mai dunde si di. Non 17 August lo pini nelitum kedamji bang kep do kadokave pen hade nelitum damji bang ke lapu Disama anat pensi palipo. Non ano 8:30 lo yo, nelitum kachingvai ke 6 o'clock sitame 8:30 an nangle ralo, keder ke latum yo. Der thekpikpik. Alam ya korjang pinak ke. Dah, chetha bo namo. Kono no. Apa nelitum, ha? Ya. Sonse. VIP te ke dak si do lap lelo yo. Bangphi. Lapu kuru han bang change dalo lapu un-e pu ma di. Be mindar te, hadak le chetong nam pinang. Adim chinilo ke. Dah, pale na. A video jingko po ma hadi, bonai chom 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 lo, hadak an pale dam sere na, athema hadak kedam ning ta hadi, penang an 2-3 hours bang nangkoi karlu dam hadi lasi, kecho kejun pen dang lok lo angton nang lang, thorno langmepik laso video. Nelitum ketun kedang bang ke hem pen tun pon, dang pon, lap pon, lap lo. Hadak chodam lok an lo, karlu, karlu tang pen nang sun de chokhe po, lasi pale pinang de. Bridge an nangle lo non bang ke hadi maksi kum nang lo singjam hadi video selam tame dokan selam ningje nang re lo. Dak delong lo mohor enang pulo ma car pen atum ma sun selat ong tho lasi en-e lo mohor bang ke la video si paklang. Nelitum dampo non bang ke dak pen sitame hadi. Oi la kopi aroi lo be ho. Kaliani, Kaliani aroi kali. Te pale na hadak ale de chetong nam pinang dah. Non ma Dena Rong an nangle lo, Dena Rong ai chini. Lasi non adap pen apa duta pen breakfast chowang melang kevang ke tong. Kachingvai ke 6 pu. Kevang along ke 8:30 hadak pen. Non hadak nangle ke 10:15 ano nangle. Singjam hadi, oh, dokan selam ningje rong lo. Ke breakfast ke jo, ekdom omelette order lo ke la paratha dolo. Pu lapu dolo pinso group atum. Pu la tadak, pu la tadak dolo. Korjang group atum. Lapen nelitum la kame dolo. Chumi ma de. Pale rak de. Dena Rong apor tha he. Ahok la tha he, chonu dak de, chonu dak arni. Sibak si chumi si na be te, oh, bo polo na. Chonu dak. Oh. Menu e. Te ka du si te na. Pini thukar aso hotel thukar reng plom bo. Adap pen customer ke-ong athema pini Sunday lo mati di lalo. Pen Hornati tame penang an dei. Pale na, non bang ke penang an omelette dei. Kalang mepik di. Dena Rong ai chi lo. Pura le kangkilang tu, Hornati, Hornati. Non bang ke Hornati nasi dampo nelitum hedi. Jo puthan kahong lang ho nangle chi lo yang omelette ke. Salo be, start nang ma. Non bang ke. Oh, bang. Lo, non bang ke nangle lo. Ticket counter nang lo ne labang chinine lang ho. Jo, la kote nang ma nangne ma, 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 ma. Pono. Da nelitum lo yo nam pono. Kana na? Asika pho. To, enji men e ma, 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 ma yo. Hornaso. Lapu Hornaso lo, oh, kuru. Lapu hoi tumi dam ningke. Trekking dam iphan te enjoy pik lo yo. To na karlu ma karlu na lo ticket counter. Dali bo. Pu da nai ho. Mesen lo bhai. Line ma hedi. Ticket counter hedi non bang ke nangle-et lo yo Hornati. Ko-an lo ko endut long ke per person ke 100. Penang dolo ma dam angso. 51 bak dolo ma. No langme bo bono ne. Suthung miok. Heartbeat hedi. Isi adim nangle lo yo, kesang adim tomon mang jo, mai dum. Tomon to bang, bang, bang lo, tang pamen nang arjap lo pulo. Be, 10% lang de. Bak phan lok he. Nang mesen lo kemari. Obe, lang lang ma. Lang lang ma. Lang velo. Seme tari ni, seme tang adim lo dah, anta chevang nangkok lo. Hit thu dan ma hedi. Pen thu dan ma. Puan no reng mesen la na re. Monit atum duk o pusi pu tangte duk de. Sing ida rang ve. Rang ve. Thel lang dang prok anda. View point lo tho, dak abang ke hedi. Chini dak nang nak lo yo. Penang an langme, dak pen pusitame hedi. Non abang ke jinso meme mama lo yo. Tumjang dam thangte bo. Tumjang abang he, Tumjang tong ma dak abang lo. Kehat ke ha? Dak he ho. Thangthe ke ne han ke dak si me thulo. View point lo yo, non abang ke dak pen kedam thupo. Angsong an. Kaisa laga be? इधर आके और आएगा। बहुत बुरा। बहुत बुरा। चलो देखो damang. Please use dustbin. Nang le le dap mono. Toklai. Niphung pakorom ri be. Be, niphung pakorom. Niphung pakorom ri. Ardu unang unang le. Tot lai lai. Reng mesen lo di, sap suan ke. Sumat long lo. Mesen. Trending o adim lo. Aphrang netum kevang ahut ke la-an trending de. Aphrang nelitum ta vang-etlo. Nanglitum ne video langver atum chini tahai po. Ningkan isi ne ningkan hini ne aphrang nelitum vang-etlo. Laso tovar ta me-o lang seta me non ne mepik anlo. Aram yo. Dzukou Valley. Tho Dzukou Valley pusi thu. Tumjang ateng lo dak ta me kelak hedi. Oh, ko view ke me be langtha ko pui ho. Konane adim ang nalo di. Pini Sunday pusitame penang an abangphu bangphi do yo. Penang an do konat nat pen one. Ta Karbi Anglong asor side lo ke. Kaprek kalilo. Domepik an. Lapen bang tame nanglitum pusitame hedi. Athema trekking pute nanglitum ta exercise aphan lo. Ilitum Tumjang, Dzukou Valley lahai dam reret. Sitame mena Karbi Anglong pusitame dak facility me-o, alam abang ke langsun ta do, lapen nanglitum inglong hiking tame vang melo yo lahai. Di. Moji, lasi lahai pen pensi penang an trending detlo adim abang ke, sitame non abang ke vang longlo, non pen mata hini lo neli kevang hedi. Aphrang tame vanglo, nelitum kevang cheng ahut abang ke tovar ta avelang. Nelitum abang ke angkep angkep pensi keter atum halaso abang ke, dak non abang ke penang an abangphu bangphi tame chinilo adim abang, lapen ajo itum tame penang an do. Yo. Jojo chon adim dole. Netum aphan nangpek pilo ma korjang atum ho. Ha? Nangpek tha ho netum aphan ta. Netum ke laso ajoine si vang le. Ning oi bo. Apai pai nang de. Laso thengpi han churu ning yo. Laso ajoine lo. Lapu. Korte atum tame do. Nap-elo korte nanglitum ke. West pen. Po, pi pen lo vang ke. Car pen. Ma. Sarso. Camera thing no therak atum tame do. Talo. Ani vang cheklang ver atum ke lapulo. Lahai ke arphek arong kali bo be. Ma kelang lo ma. Arphek kali di. Pi arong ne dopik naro ak di iri hedi. Laso choi ari keding lang chingchoi no kado e pusitame. Ne bai T-shirt nang si lok ma jo ekton aro sasak dolo. Tame tangte. Kisun lo non abang ke mo duk na do yar le englo anta lapa. Oh, bhai sahab. Na ok klem lap lo. Klem lap. Ko rap bulan di ho. Rusi si kechot pon ing di. Kar le. Chere de, chere, chere, chere. Bhai sahab. Kachingkoi lo betul direct ha dak. Te bokhet po kele anta. Chere de, komar de. Rusi. Check si bi kok chet bo. Arusi bi be bo. Aro anang le chelo. Oh, chiklo po chin klem lap anlo. Non le dak mana dam nang unang lanta. Lato nang le lap lap lo ijo ko tu. Monit ke-ong abang ke lang mesen lo de. Non anta lele lang nelitum ko-an lo. 1:15 anlo yo. Non anta lele lang. Anke Diphu an chili pute ingting ingtik ko ningve thoke ok anta cholang nelitum kevan kevan hai kemen tang si van nelitum hem pen tun edang et chedi. Anke jo non anta lele lang lata ko dam nang la penang an ke di. Risk pik laso tovar ke ho lang roi lang roi si dam nang na di. Penang an do yo. Kaprek kaprek a-group atum dolo dak hedi. Chingkoi sub chingkoi lo. Hala le kaprek a-group la nelitum a-group lo. Aphrang le lo banghini. Ledap pon nang abang ke. Oi, kevang chere de komarli. Chingkoi boi bang pameno. Nanglepo, nanglepo bang sera oi. Woo! Dak pen ta be chichar yo. Aho. Oh, bhai sahab. Itum ar kabu chichire mati ko non barikha lo mati haso nelitum ningkreng si vang mati. Football hai ne yo, ken dia lahai si ekdom sini Red Bull, Red Bull apong dok lato. Biso, oh, kokang, tui. Kene lo, kene lo, nangpaklang ko de. Bhai sahab, oh, oh. Eh, langmepik thangjang bo lagi ho. Oh, be. Oh, phai lahai belek dak do. Itum ra ha kya video mati. Kelak chetene laplo ma. Mindar. Sero, sero, sero. Aning karong ran tutilo. Nangle rok ma kemeso le don atum. Langmepik e phone itum kevang ka bu titi titi ra na di. Lan. O edes tame non abang hedi. Langmepik hangjang. Abu tame the o barikha pinang ma hedi. Oh, penan nangle lap lap lo. Lapen langmepik an jo. Te abu tame thepik ma hedi. Penang an do nangkelang abang ku bang pitung hedi. Pinso si kong bang. Tame abu tame dolo. Oh, lahai lo. Terbok tok lo yo. Athema hala lang apene pulo hedi. Lang angkui lahai pulo ke lahai lo monit kisa. Oh. Nangle chit lo. Non nan second time lo. Batai hini lo. Kevang. Non batai isi vang lang ta. Oh, chitu det melo bol hai lang ke ho. Chitu chitu po lang direct chinglu damji hedi. Solo kevang. Kelak ke tene lap lo bo, sir. Tene lap lo di. Solo binda. Me udi, kevang ali do di. Solo bong nang ke. Tene lap lo di. Langmepik an di. Prepik mati yo. Wah. Athak kelang roi dopo di. Ba lang chinglu dam lo, dong, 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 15% lo. Woo! Video ko bari. Chalo, enjoy ma. Bindas, Kuru, enjoy ma, enjoy je, service. To, juice le juna ante, kadokave tame ho. Photo ma. Ade mai nangle thu-et ama. Kecho si chetong vak vak lo yo, kangcher ente si di. Jinso thong me mama lo. Lapu nelitum a-group aphan tame nangpaklang pu. Kadokave pen nelitum bang 12 dokok lo, sono minda, dak bang pen. Kelak ane. Kaklap lake. Kuru, nangkengso dalo bonai. Ko, hini dalo. Oh, ko lake kengso lo. Minda son lo. Jo, pachethok lap lo. Ma avelo ma. Oh. Penang an do, nangkejoi atum hedi. Laso lang sona nangkelang atum. Mepik lapen non batai si bang si lang. Lang view, lapen non mai lang chinglu lang, bo lang chinglu le chetong. Hey, lang chinglu son lo. Ada kelak ke. Kaklap lo di. Bye, sir. Bye, alang selo mas lang chinglu lo, dak dolo, kadokave bisa be. Lapen, penang an enjoy atum tame do, alang sudah lalo. Adung masih dolo yo. Lang chini dolo, be sang, okay. Phone lang padi ikni dilo. Blang lam lo. Hei, nang photo click click sala. Are supu. Le lap lap lo. Latum ke chedam polo uko arni kurang di. Mesen ko ito. Komat kangting lo nang na. Netum si first lo. Repo sop netum arap atum hedi. Netum si first lo keche. Latum ta kelak ong lo thuyo. Kesang lan tilo non bang ke. Dang alom sor lunang po anpar te kesun lok po. Ok an choi to ok an tamen ui lap po. Kelak ka mane dor de la. Alam ang ke view lang mi so dak mohor enji tang. Atovar ke ha lapu he. Ta lapu yo. Mohor ajoine lo boklang arong kadoi chiri. Kon athak la thengpi arong le aluk rang. Nai ke view klang dak po. Ahok se athak lo. Wow. Kadokave tame kecholo keder lo ma de ketong rente lo. Oi, chonoi de mindar, Kuru, Mongsar Kuru. Kadokave tame chono ko. Lapu korte atum ta lo, doi. Lapu an lo yo the oi. A party bang he. Mothe isi aning chir dong na po ajoine si adin tum pharo isi si vet ke chirung sitame yo. Penang an chelon lo pharo isi pen sitame hedi. Dali son lo angnim do ma. Cuma da tha angke nang thanu. Angnim do hoi hai ason lo. Abi tiko. Abi ma. Nang chotha he. Broiler aphek tung angthin dolo, lapen la dolo, broiler hand open si tung, lapen hansrong pen behendi pirik. Ichopo anpar de kedam lo, kangting, kangting lo, 5:30 alo. Sala ga. Thera ke. Bong ke, an khang ling lo. Chu susu dala de ketong mate. Yo, kardom chethap tong chethap lo, der lo, kon lo. 6:30 lo yo, non hedi kangting lo. Lasi, nelitum dak masi pajut kokpo ani, chethap yang paklang kata lo ketong ma dia time ta lo, Diphu si palening, lasi dak masi pajut kokpo lapen. Choro lo kadokave aphan pusitame nanglang thor pot kecheng mani jut an lang mesen pate like pino lapen akimi nangtum subscribe non lapen nangli jur pajur pen share non mo kong kaphek jong le chetong thu nangdon tong lapen langme olo so de vang vek tu kadokave pusitame di nelitum vang thu na. Non batai si ni bak nangji thubom la. Ko-an tong vangji ne chini sitame ko-an ma kelak me lang si lo vangpo ko-an ma dak palang me hedi. Alo lasi nanglitum tame nanghumri tha vang velang atum. Kadokave pusitame non mai kedam pusi delo yo. Yo, dak masi pajut koklo, lapen kadokave aphan tame choro parpiklo. Nanglang thor pala so video de. Bye bye. Kadokave tame share do dei.